Nyoe kon payah kurenov nyoe. Hana mungken lé lagèe nyoe. Nyoe pembangunan nyoe payah kupeugöt-peugöt nyoe. Nyoe hana mungken lé renovasi lagèe nyoe. That brat ka Pak Luya. Nyoe awai buleuen harôh kukeureujakan laju. Nyoe hana mungken lé renovasi nyoe, payah robohkan mandum. Nyoe tim-tim pasukan lôn dari CV Geulepak Meugom, ha, payah kuba ju keunoe. Hana mungken lé nyoe, keu that brat ruhueng ka bangunan. Allahu Rabbi. Ka keuh lah. Allah. Taék. Assalamualaikum. Nah. Oh, nah. Nampak lôn. Hai. Hai. Inoe hak meunoe. Ka dua goe beungoh barô inoe hak neuwoe. Lôn ka peugoe bak rhom broh inoe hak neuwoe. Pane jak droeneuh? Hai, hék ku. Kuak survei proyek di lapangan. Na proyek, survei lapangan. Inoe rumoh na survei-survei. Hai nyoe kon kujak nyang keu awak droe keu cit di rumoh. Bèk that dam dawa, geutak brat ulèe ku ka meungap-ngap batém sab-sab badan kuweuet di dem kap-kap lagèe nyan. Boh ka lam malam lé boh. Na peue pih at nyan. Boh keunoe ta ngon mak Tina. Cok ju. Memang lah kok brat. Ye i lé. Bismillahirrahmanirrahim. Tak gerah sang ye i dua uroe. Mak lah. Kok brat hék ku, kuak survei proyek empat na lapangan nyoe ka kele badan kok brat kuweuet ka ulèe kok brat ka meungap-ngap lagèe nyan hatém sab-sab hana kok peugah lé. Uban lé nyoe taurot. Aduh, liki ni hai kok rok-rok nyang lôn. Oh, ayo refleksi tang. Ka péng teubiet lom, muproyek hana itreun lom anggaran kaya refleksi. Geutak kriet. Hai refleksi nyan hana meujuta lé bayeue, hai murah ka lé bayeue nyan. Pat teuma refleksi nyan? Penang refleksi. Penang refleksi, kapai lom. Peubuet kapai, toh, hai, nyang bèk lé baroe meunoe balulu kalon bak jalan Profesor Ali Hasyimi. Profesor, nyang keu meunan meunyoe tameukawen nah ngon inong cuma lulusan SD, SD pih hana lulus, ong lapeuet agai. Wah, hana masalah, SD, SD, rumoh bèrèh mandum. Kalon lantai beureusi. Mampu man, teuma keulebihan penang refleksi nyan? Keulebihan geutak le inan. Sudah teruji. Aleuhan terapis nyan ka profesional mandum inan. Jadi hana payah ragu lagèe ukuran keu meunyoe lagèe droeneuh neujak keunan muka-muka krot, neuteubiet dari inan rumèh keu droeneuh. Walaupun krot lom nyoe kumita laén mantong item meuteumé aneuk-aneuk gadis. Hana batèe droeneuh peugah haba urat takue sisé raya. Dak kantô bajèe lah dak refleksi. Na peue pih trép-trép that. Beutrép ju kantô bajèe likit that mak goe likit that lagèe badan. Oh, nyan. Penang refleksi, Pusat Refleksologi Syariah. Alhamdulillah, ya Allah, syariah, ya Allah. Lagak that ayu, ah. Hai, ada, boleh sangak. Let's go. Oh, ya. Hai, Kadun. Ubud, rah jaroe-jaroe lé, kadang meunokon lé peuneuk rugi meunokon. Oh, rah jaroe lé. Nyang kalau baca, wajib masker. Oh, masker. Masker kan ada peuneuk lam moto meunoe. Ha. Cuci tangan sebelum masuk, cuci tangan ini. Nyang kali neuboh sabon rah beugleh. Ipo ié teuka that teubiet memang hayeue sinoe. Taruh tangan anda untuk pengecekan suhu dan hand sanitizer. Nyan inan peuduek jaroe. Ubah meunoe? Ha, oh, kan? Teubiet lhèe ploh limong kong. Hai, buku keunoe. Ha? Keudeh pria ku. Nyoe wanita pakai rok nusok luhu keudeh ku pria. Kenapa yang sama-sama tu? Oh, meunan? Assalamualaikum. Apa yang bisa saya bantu, Pak? Ini, Dek, ulèe saya kan, meukak-kak pakaian kan. Alèh nyan até lôn meusab-sab, meunan pokoknya badan saya pegal-pegal, Dek. Nampak. Sini kalon ni pakai bak kamoe. Nyan nunjuk nyang göt ju, Dek. Ayu urot bak lôn i rumoh, lôn mantong hana soe urot goh hék ku seumeurah i rumoh. Oh, ada paket hemat. Refleksi body massage. Massage. Oh, massage. Massage. Nyoe totok wajah kiban, khok-khok bak wajah tu. Oh, kiban. Oh, totok wajah, urot ulèe muka, dia mumuang, kurun teungeut, nyan göt lah totok wajah. Oh, göt. Nyoe paket sa. Nyoe paket dua, na refleksi body, peue keunoe? Body massage. Body massage, totok wajah, na lulur. Lulur lom. Nyoe lulur nyan soe meuseu lagèe lôn tamong. Aneuk agam lôn, teuh agam, nyan aneuk agam, aneuk agam, nyan aneuk inong, aneuk inong. Oh, syariah bunoe. Syariah bunoe. Bèk meupeugah ngat ureueng lakèe lôn bak adék nyoe. Eh, cemburu lé hai. Ah, meunyoe itu tu hana tapeugah cinta keu lôn, nyoe ka meukeue lé nyoe. Teubukti mata galak lôn. Dek, na ipeugah lé Kak Cima haba droe na pakai-pakai madeueng. Na, na Kak nyang pat. Berarti nyoe lôn melahirkan jeuet jak keunoe? Lagèe sinyak rayong kan, na trek lé, kan, rayong kana na tuco kan? Pakai madeueng inoe mantong ju rayong. Oh, meunoe. Berarti meuseu ureueng madeueng nyan, ureueng-ureueng baleueng melahirkan, peue jak keunoe, peue ureueng droe jak keudeh? Ureueng kamoe jak keudeh. Ya. Oh, meunan hayeue item, ha? Oh, göt. Ha, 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 he, he, lôn ap timang-timang cuco lom, lôn na bulaén ku. Memang beureh ju penang refleksi meusyariah nyoe, ha? Hana pakai pengantin dah. Allah, teuh tanyoe hana. Peue madam ka pakai pengantin bulan madu keu lhèe? Jeuet. Alah. Bu, Kak, kamoe, sedi jak kalon ruangan kiban. Oh, nyan, jeuet lah, nyan. Jeuet lah. Penang Refleksi Mesjid Profesional Syariah, Pria dan Wanita. Kini telah dibuka cabang ketiga, Jalan Profesor Ali Hasyimi, Lamteh, Kecamatan Ulee Kareng, Kota Banda Aceh. Penang Refleksi Mesjid Profesional Syariah, Pria dan Wanita, juga tersedia paket pengantin dan paket pasca lahiran. Mirna. Kak, nyan talong. Ini bawa untuk saya ini. Nyoe, Kak. Nyoe, ata gob, pakai keu lôn? Hana, setiap saboh pasien, saboh perlengkapan. Oh, berarti hana jampu-jampu ata beukah-beukah gob jok keu lôn? Hana. Oh, beureh lah gob. Boh jak boh trek boh. Kok kurang kuat badan lôn kat semarang boh, boh bunyi. Pak, nyan ka mau dalam, ka refleksi. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Nyoe na? Keunoe nyoe, Pak. Oh, jeuet, jeuet. Oh, oh. Penang Refleksi Mesjid Profesional Syariah, Pria dan Wanita. Melayani refleksi, luluran, baby spa, bekam basah, totok wajah, bekam kering, body massage, terapi telinga, masker wajah, masker rambut, sauna steam herbal. Pasien wanita ditangani oleh terapis wanita, pasien pria ditangani oleh terapis pria. Siap dipanggil ke rumah. Oh, pakon na teubiet lé meunoe? Kiban teubiet lé, teumpat memang cukup hayeue. Gleh, lupie, badan cukup mangat. Memang hana salah rekomendasi dari kah hai na. Aduh, nyan. Hana sia-sia meukawen ngon lôn kan? Ya, memang ka beureh. Nyoe jadi tanyoe, jadi peugah bak ngon-ngon tanyoe, bak keuluwarga-keuluwarga tanyoe, meunyoe na ku badan sakét ulèe, peue sakét barang apa nyang hanjeuet sakét até sinoe, betul, kan? Memang cocok that dijak keunoe u Penang Refleksi, Pusat Refleksologi Syariah. Uma na, badan lôn segar, beureh that. Iya, berarti ka beulanja, kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi rakan lôn yang bingung mencari tempat refleksi yang nyaman, aman, bersih, dan bersyariah, solusinya ada di Penang Refleksi. Kalau rakan lôn tidak percaya, silahkan jak beutroh kalon beudeuh. Penang Refleksi, usaha aneuk nanggroe. Penang Refleksi, Pusat Refleksologi Syariah.